Welcome to the language world. Today we are learning the 25 most frequently used words in daily life. Hello. Hei, Bye. hei hei, Yes. kyllä, No. ei, Thank you. kiitos, You're welcome. ole hyvä, Sorry. anteeksi, How are you? mitä kuuluu, Good. hyvä, Bad. huono, It's okay. okei, Maybe. ehkä, Of course. tietysti, I. minä, You. sinä, You. te, He. hän, She. hän, We. me, They. he, What? mitä, When? milloin, Where? missä, Why? miksi, How? miten, Yesterday. eilen, Today. tänään, Tomorrow. huomenna, Now. nyt, Home. koti, Work. työ, Friend. ystävä, Family. perhe, Here. täällä, There. siellä, This. tämä, That. tuo, Day. päivä, People. ihmiset, And. ja, But. mutta, Because. koska, To do. tehdä, To go. mennä, To be. olla, To have. olla, To want. haluta, To see. nähdä, To come. tulla, To say. sanoa, Quiz time. sinä, sinä, tietysti, tietysti, The answer is kiitos, kiitos, Hei hei. Hei hei.
The correct answer is Milloin? Milloin? Tulla? Tulla? Siellä. Siellä. The answer is Nyt. Nyt. Koti. Koti. The correct answer is Mennä. Mennä. Ystävä. Ystävä. Leave your answer in the comments. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our channel to learn more languages. See you in the next videos.